mi, ló ná ɖɔ nú mi ɖɔ mɛ jí ɖé gǎn e kpa acɛ lo nyí président de l'Assemblée nationale ɖo fínɛ́ é, Louis Vlavonou ɔ́, é yi totaligbé kpódó équipe assemblée tɔn gěgé kpó, ɖɛ̌ mɛ député ɖé lɛ́ɛ accompagné tɔn, lobɔ yě yi dɔ̌n, bó yi kpɔ́n toví tosi lɛ́ɛ nɛ̌ yě ká fɔ́n gbɔn. Tournée énɛ́ historique, lobɔ Événement Précis ná précision d'é jí é ɔ́, é ɖɔ mɛ jí ɖé yě gbɔn Malanville, lo gbɔn Karimama, lo ɖótó toví tosi lɛ́ɛ, nǔ e ba yě ɖe ɖo acɛkpikpa gouvernement kpódó assemblée kpó sí é ɔ́, é ɖɔ nú Louis Vlavonou, lo ɖɔ mɛ jɛ ní gbeyíɖɔ émítɔn ɖo togán Talon gɔ́n. Hwenu étɔn mɛ ɔ́, L'Événement Précis ɖɔ événement nɛ́. Ɖěe mi ɖó ná ɖɔ bɔ toví tosi lɛ́ɛ yědɛɛ lɛ́ɛ ná tunwun ɖo nation mǐtɔn mɛ, assemblée, lobɔ hwɛ ɖɔ é a nǎ tɛntɔn ɖɔ mɛ jí ɖé dandan mɛ ɔ́, ɖɔ opposition kpó mouvance kpó ɔ́ wɛ nɔ bló politique. Ɖo politique linu din ɔ́, opposition é wɛ nyí FCBE. Yědɛɛ lɛ́ɛ din ɔ́, yě yí wěma ɖo axɔ́súzángbe vendredi 2 e wá yi é ɔ́, é wɛ ministre de l'Intérieur é délivré é nyí récépissé, é zé wěma énɛ́ sɔ́ dó alɔ tɔn mɛ, lobɔ Paul Hounkpè kpó mɛ tɔn lɛ́ɛ kpó ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ tɛntɔn ɖɔ mɛ jí ɖé toxóɖɔgbɛ́ta émítɔn din ɔ́, ɖě nyí téwúngbéjú ɖo nation mǐtɔn mɛ din ɔ́, nǔ e kpo lɛ́ɛ ɔ́, yě ná jɛ wezun tɔn kán jí ɖo nation ɔ́ mɛ, ɖo nation mɛ bónú è kán wezun ɔ́, ɖě e ɖɔ gbɔn wɛ Matinal ɖe é ɔ́ wɛ nyí ɖɔ mɛ jí ɖé CENA ná ná yě gbe, lo ná ɖɔ mi ɖó conseil nabí ɖé din ɔ́, ɖo sɛ́n xwíjí ɔ́, mi hɛn mi ná nyí opposition téwúngbéjú. Hǔn énɛ́ ɔ́ nɔ te kpɔ́n wɛ Paul Hounkpè kpódó élément tɔn lɛ́ɛ kpó wɛ ɖe. Matinalement wɛ Matinal ɖe information xó énɛ́ ɔ́ tɔn tɔn. Xó e ka ɖo tíntɔ́n ɖó parrainage jí wɛ a? Ɖěe nyí financement parti politique lɛ́ɛ, akwɛ́ e nɔ ná é bɔ è nǎ zé dó wa nǔɖé nǔɖé ná lɛ́ɛ é ɔ́, é wɛ CENA ylɔ́ yě mɛ nyí société civile sín mɛ lɛ́ɛ é, lo wá tínmɛ nǔ xá yě, bó ɖɔ mɛ jí ɖé, nɛ̌ midɛɛ lɛ́ɛ mi ka mɔ gbɔn? Ɖěe sɛ́n ɔ́ ɖɔ gbɔn é ɔ́, mǐ ɖó ná bló gbɔn, ɖó hwetɔnnu ɔ́, mi wɛ nɔ wá dó cá xo. Hǔn ɖěe nǔ lɛ́ɛ cí gbɔn ɖíe, é wá tínmɛ nú ɖokpó ɖokpó société civile sín mɛ lɛ́ɛ. La CENA échange avec la société civile ɖó financement kpó parrainage toxóɖɔgbɛ́ta lɛ́ɛ tɔn kpó jí matinalement, bɔ Matinal zé xó énɛ́ ɔ́ zǎnzǎn din, lo tɛntɔn ɖɔ mɛ jí è ɖǒ ná ɖɔ bɔ toví Benɛ́ɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ná ɖó mɔjɛmɛ tɔn. Mɔjɛmɛ ɔ́ wɛ Benɛ́ví súnnu kpódó nyɔ̌nu kpó ɔ́, yě ka ná ɖó. Énɛ́ ɔ́ wɛ é nyí ministre gǎnhɔnyitɔ́ mǐtɔn communication tɔn Rouhlawaye Gbadjèmè ɖo parrainage présidentiel togánzízé tɔn e jǎwe din xwe élɔ́ mɛ é, lo ɖɔ mɛ jí ɖé acɛkpikpa gouvernement kún ɖo pression ná bló dó ée nyí institution ɖě jí wɛ ó. Il n'appartient pas au gouvernement de mettre la pression. Énɛ́ Matinal wɛ ɖe xó énɛ́ e Rouhla ɖɔ é ɔ́, é ɖe tɔ́n bó ɖɔ mɛ jí ɖé toví lɛ́ɛ ná tunwun. Mɛ ka lɛ́ kan nǔ byɔ́ ɖo nation mǐtɔn mɛ, bó ɖɔ monsieur le ministre Alain, wǎ bó togán mǐtɔn ná sɔ́ alɔ dó jǐ a? Xóɖiɖɔ tɔn nɔ te kpɔ́n mǐ ɖe, bɔ é ɖɔ zaanɖé din ɔ́ é ná ɖɔ xó. Le président va se prononcer sous peu. Nǔ e Rouhla ɖɔ nɛ́. La Nation vɔvɔ tɔn e wlán é dó wěwé jí bó ɖɔ jí ɖé toví lɛ́ɛ ɔ́, ɖěe ní yá wǔ tunwun lo ɖó te, mǐ ná tɔ́ te bɔ a kpɔ́n nǔ ǎ. Ényí ka sɔ l'EPI ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ko bɛ́ azɔ̌ yětɔn, bɔ liste électorale mǐ ná hɛn bá yi sɔ́ wěma ná ɖo 2021 ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ko ɖo títɛ́ wɛ gbɔn arrondissement lɛ́ɛ bǐ mɛ. La liste électorale déjà disponible dans les arrondissements wɛ L'Autre Quotidien é zé lo zé dó mɔ ná. Fí énɛ́ ɔ́, Événement du jour ɖɔ jí ɖé nǔgbó wɛ yě mɛ afɔsɔ́ɖótetɔ́ kɔ́sɔ l'EPI tɔn ɖo arrondissement ɖé lɛ́ɛ mɛ ɖé lɛ́ɛ mɛ é ɔ́, yě lɔ ko bɛ́ azɔ̌. Énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ nɔ Isabelle Adjibi e da gɛdɛgbé ɔ́, éyɛ́ ɖésú ɔ́ ko ɖo active sur le terrain, lobɔ liste e 6e arrondissement tɔn é ɔ́, é affiché bǐ xwíí ɖo Kútɔ́nu toxo ɔ́ mɛ. Événement nɛ́, Événement du jour ɖɔ jour élɔ́ ɖé mì ɖó ná ɖɔ, bɔ toví tosi lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ná ɖó mɔjɛmɛ conseiller municipal e nyí élu UP tɔn ɖo 6e azɔ̌ e wa wɛ é ɖe é tɔn. É gosín fínɛ́ é, é zé 1500 kits e nyí azɔ̌mɛ sín nǔ é mɛ, lo má nú azɔ̌mɛví gěgé gěgé ɖo 6e arrondissement Kútɔ́nu tɔn, bó ɖɔ mɛ jí ɖé ní ma sɔ́ dó fourniture bó mi gbɔn azɔ̌mɛ bɛ́ ó. Hǔn nǔ énɛ́ lɛ́ɛ jɛ hǔngbé jɛ gǎngbe ɖo nation mǐtɔn mɛ, bɔ é byɔ́ ɖɔ mɛ jí è ní ɖɔ nú Benɛ́ví lɛ́ɛ ba ɖo azɔ̌mɛ xó ɖɔ wɛ a é. A ma ka se ɖɔ mɛ jí ɖé zǐngídi ɖé ɖo te a? Zǐngídi tɛ́ ka? È ɖɔ mɛ jí mɛ̌si nǔkplɔ́nmɛtɔ́ linsinmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, ɖěe yědɛɛ lɛ́ɛ din contractuel lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tɛntɔ́ ɖɔ vacataire lɛ́ɛ wɛ nɔ nyí mɔ̌ ɖ'ayǐ dó yovógbé mɛ. Hǔn yědɛɛ lɛ́ɛ ɖě ná bló ganxixo 30 ɖo semaine ɖokpó mɛ. Syndicaliste lɛ́ɛ ɖɔ é sɔgbe ǎ, lobɔ yě ɖo énɛ́ ɔ́ dɔn wɛ xá gǎnhɔnyitɔ́ Okakpo Mawunyɔ́ káká bɔ éyɛ́ ná se bɔ é gló, bɔ ɖěe ɖe ɔ́ jɛ́n é ɖe, bɔ é ɖɔ d'accord, ényí mɔ̌ din ɔ́, mǐ ná wlán wěma, lo ná zé sɔ́ sɛ́ dó togán mǐtɔn Talon ɔ́, bó ná ɖɔ mɛ jí ɖé hwi ɔ́ ba bónú toví lɛ́ɛ ní yi nukɔn. Hǔn é byɔ́ ɖɔ mɛ jí ɖé togán Talon ɔ́, a nǎ tɛ́nkpɔ́n dandan, lo ná yá wǔ ɖɔ nú gǎnhɔnyitɔ́ ministre towe Mawunyɔ́ Kakpo, bónú ɖɔ jí ɖé 30 énɛ́ ɔ́ ní yá wǔ ɖe sín mɛ kéwún. Má nyí mɔ̌ ǎ, mǐ ná fa azɔ̌ kɔn nyi gbě. Hǔn a mɔ ɖɔ jí ɖé hwinnyahwinnya jǎwe azɔ̌ mɛ bíbɛ́ élɔ́ mɛ nɛ́. Hǔn à l'appel des centrales syndicales et confédérations au président Talon ɔ́, a nǎ tɛ́nkpɔ́n ɖɔ mɛ jí ɖé Matin wɛ wlán zǎnzǎn din, bó ɖɔ mɛ jí è ní ɖɔ n'i, lobo nú ní yá wǔ ɖó mɔjɛmɛ tɔn, é ma ka ɖó mɔjɛmɛ tɔn. Yě mɛ e ɖó bac yɔ̌yɔ́ lɛ́ɛ ǎ, nɛ̌ è ka ná wa gbɔn lo ná tunwun? Énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ gǎnhɔnyitɔ́ yědɛɛ lɛ́ɛ tɔn, Laɖekan Yayi Léonore ɔ́, é wá tɛ́nkpɔ́n lo wá tínmɛ nǔ nú yě mɛ e nyí nouveaux bacheliers lɛ́ɛ é. Séance de sensibilisation et d'orientation wɛ La Priorité zé dó mɔ ná, lo wlán koklójónɔ tɔn dó wiwi jí, bó ɖɔ Laɖekan lève le voile. Énɛ́ ɖé mì ní ɖɔ. Fí énɛ́ wɛ Le Matin wá ɖɔ mɛ jí ɖé nǔgbó wɛ. Une nouvelle plateforme yɔ̌yɔ́ wɛ zé pour confirmer ou modifier le choix des filières. Ényí ɖɔ jí è ɖǒ bac ɔ́, ɖěe è nǎ wa gbɔn bó ná wa azɔ̌ bó ná yi ɖe ta tɔn é ɔ́, énɛ́ wɛ dó ɖe tɔ́n nú yědɛɛ lɛ́ɛ. É byɔ́ ɖɔ mɛ jí ɖé ɖokpó ɖokpó yětɔn ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ná ɖó mɔjɛmɛ tɔn. Mɔjɛmɛ émí ná ɖó, bó ná tɛ́nkpɔ́n ɖɔ mɛ jí ɖé yě ɖe tɔ́n lo, nǔtɛ́ è ka ɖe tɔ́n? Yě mɛ université privée, bó ná recruter étudiant mǐtɔn lɛ́ɛ ɖo xwe élɔ́ mɛ é ɔ́, yě mɛ 35 wɛ, 35 wɛ nouvelle génération. Achille Axɔ́sínu tɔn ɔ́ ɖe tɔ́n. L'Indépendant John Akitola tɔn ɖɔ jí ɖé nǔgbó wɛ, ɖɔ yě mì ná wlán bɔ toví lɛ́ɛ ná tunwun. Voici les 35 universités privées agréées et leurs filières. Hǔn étudiant lɛ́ɛ kpó parents lɛ́ɛ kpó ná nɔ vigilant kpódó prudence kpó, bá mɔ tɛn bó ma ná zé vǐ yětɔn lɛ́ɛ ɖó e nyí université ɖě ma gbɛ́ ǎ é ó. Hǔn énɛ́ ɔ́, John Akitola gba jɛ̌ mɛ, bó ɖɔ toví tosi lɛ́ɛ ní ɖó mɔjɛmɛ. Mɔjɛmɛ ɔ́, Rufino Damɛ Damɛ gbɔn yě kɔn tɔn ɔ́, é wɛ ya ná, bɔ Plan International Bénin wɛ dó alɔ yě mɛ azɔ̌mɛví dɔ̌n tɔn lɛ́ɛ é, lo ná kit scolaire ɖo mairie Gbɔ̌xíɔ́ kɔn tɔn bɔ é víví nú é nyí nukɔntɔ́ gbɔn yě kɔn tɔn é, Rufino Damɛ Damɛ ɔ́, bɔ é remercier lo dó gbe tɔn nú yědɛɛ lɛ́ɛ. Le Grand Matin ɖɔ zǎnzǎn din ɔ́, mì ɖó ná ɖe tɔ́n. É ka lɛ́ ɖɔ vǐtɔ́ vǐnɔ lɛ́ɛ ɖɔ vǐ lɛ́ɛ ní kplɔ́n wěma ganjí, bónú hweɖévonu ɔ́, è nǎ lɛ́ dó alɔ yě. Les conseils du maire aux bénéficiaires ɔ́, ɖěe mì ní tɛ́nkpɔ́n lo ɖɔ bónú toví lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ní ɖó mɔjɛmɛ tɔn. Ényí è ɖo vǐ xó ɖɔ wɛ ɔ́, vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ din ɔ́, décision tɔn, décision ɖětɛ́ ka atín tɔn wɛ é? A nǎ tunwun ɖɔ mɛ jí ɖé, ényí è ji vǐ din tlóló, azɔn e baɖabaɖa e mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ hépatite B ɔ́, yě ná nɔ dó nyɛ̌ tɔn nú yědɛɛ lɛ́ɛ azɔn ɖokpó à la naissance. Jiji hwenu yětɔn é mɔ̌ en français, le vaccin contre l'hépatite B à la naissance effectif. Ɖěe mì ná tɛ́nkpɔ́n lo nɔ Défi Info, Hilarion Kɛnyɔn tɔn ɖe yɛ ɖe tɔn, bó ɖɔ jí ɖé Benɛ́ví lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ná ɖó mɔjɛmɛ. Benɛ́ví lɛ́ɛ, mi ma mɔjɛmɛ ba wɛ a? È ɖo azɔn xó ɖɔ wɛ, Covid-19 ɔ́, nɛ̌ mǐ ka ɖe gbɔn ná? Mi ná tɛ́nkpɔ́n ɖɔ ɖěe ɖo nukɔn yi wɛ gbɔn din é ɔ́, xɛsi ɖo ɖiɖi gbɛtɔ́ gěgé wɛ. Énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ a mɔ ɖɔ mɛ jí ɖé yě sɛ́ é nyí 25 concentrateurs d'oxygène tɛ́ ɖo mɔ̌ yɛ. Ényí ɖɔ mɛ jí ɖé azɔn hɛn mɛ lɛ́ɛ hǎun, bónú gbɔjɛ́ e ná yi do ɔ́ é gló ɔ́, nǔ e è nɔ placer ɖó awɔntín mɛ nú yě, bɔ gbɔjɛ́ ɔ́ nɔ yá wǔ wlí bɔ mɛ mɔ sɔ́ kú ayɔ, yě ná Benɛ́ 25 wɛ è nǎ mǐdɛɛ lɛ́ɛ. É víví La Presse du Jour bɔ é ɖɔ jour élɔ́ ɖěe mì ɖó ná ɖɔ lo ná dó gbe nú Fondation Martha Cross International et Ordre Souverain Saint Jean de Jérusalem tɔn lɛ́ɛ é. Ma ɖɔ mɛ jí ɖé nǔ énɛ́ bló nation mǐtɔn é ɔ́, ɖěe ná cɛ nú yědɛɛ lɛ́ɛ ɖésú tawun. Cicɛ nú mɛ ɔ́, acɛkpikpa gouvernement ɔ́, é prendre décision ɖokpó kpó gǎn yětɔn ministre des Finances Romuald Wadagni kpó ministre des Fonctions publiques Noé Martins kpó, yě décidé bó ɖɔ retraite kwɛ́ mɛ e ɖo retraité nyí wɛ ɖo Benɛ́ to mɛ din bɔ akwɛ́ yětɔn lɛ́ɛ ma yi caki 50 ǎ lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tɛ́nkpɔ́n ɖɔ jí ɖé káká sɔ́ yi caki 50 ɔ́, MTN jí jɛ́n è nǎ nɔ zé, má nɔ sú gbɔn nú yědɛɛ lɛ́ɛ. Yě tɛ ɖo xwé gbe ɔ́, yě ná nɔ mɔ akwɛ́ yětɔn, retraite kwɛ́ yětɔn bó yí. Les pensionnés e nyí inférieur nú 50 000 francs ɔ́, paie par mobile money. Énɛ́ ɔ́, décision yě prendre é nɛ́. L'Économiste hɛn information xó énɛ́ ɔ́ tɔn tɔn, bó ɖɔ mɛ jí è ɖǒ ná ɖɔ, bɔ Benɛ́ví lɛ́ɛ ná tunwun, Benɛ́ví lɛ́ɛ mi ka ná tunwun tɔn ɖɔ jí ɖé nǔɖé jɛ ɖo port mɛ. Plus de 2 tonnes de drogue découvertes au port autonome de Cotonou. Défi Info ɖe information tɔn, hwenu e Hilarion Kɛnyɔn wlán mɔ̌ é. Notre Temps le Label wá ɖo ɖiɖɔ ɖɔ mɛ jí ɖé, yědɛɛ lɛ́ɛ, yě mɛ e Ossétie sín mɛ lɛ́ɛ wɛ yi ɖó alɔ é nyí quantité de drogue énɛ́ jí, bɔ mǐ ná dó gbe nú gǎn Ossétie tɔn lɛ́ɛ ɖɔ yě crédibiliser Bénin ɖo nǔ énɛ́ ɔ́ mɛ. Fí énɛ́ Djakpata ɖe ta tɔn nú xó ɔ́, lo ɖɔ mɛ jí ɖé exactement 2,1 tonne wɛ yědɛɛ lɛ́ɛ mɔ, bɔ é nyí cocaïne kɛ́ɖɛ́, bɔ è bló découverte énɛ́ ɔ́ ɖo vendredi e wá yi é. Gbe e nǎ dó ɔ́ ɖé, yě mɛ e nyí nukɔntɔ́ bó nɔ nǔ ɔ́ nu bó mɔ lɛ́ɛ ɔ́, ɖě azɔ̌ e wa é wɛ nyɔ́, bɔ è nǎ bló félicitation nú Constant Barré kpódó Modeste Zɔngbogbo kpó. Yědɛɛ lɛ́ɛ wɛ wa azɔ̌ énɛ́ bɔ é jɛ hǔngbó jɛ gangbe. Ényí ɖɔ mɛ jí azɔ̌ e ka wa ɔ́, mɛ̌ ka hɛn drogue ɔ́ hɛn wá? Énɛ́ ɔ́, Le Potentiel ɖe nǔkɔ tɔn tɔn lo gba jǐ ɔ́ mɛ, bó ɖɔ jí ɖé toví tosi lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ ní ɖó mɔ jɛ mɛ. Ɖé émí ná tɛ́nkpɔ́n lo ná ɖɔ bɔ mi ná tunwun. Hǔn Le Potentiel ɖɔ mɔ̌ é, ényí è ka ɖó alɔ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn jí ɔ́ mɛ, cueillette è nǎ dɔn yi a? Cueillette din ɔ́, xó e ka ɖo fínɛ́ bɔ yědɛɛ lɛ́ɛ ɖo ɖiɖɔ din en attendant wɛ nyí Kalosa dɔhwannɔ xó ɔ́, wɛ Direction générale des impôts, 4 milliards xó e ɖɔ è ɖe, ɖě se gbɔn mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɖe din ɖo Le Potentiel égbé tɔn mɛ é ɔ́, gbɛtɔ́ gěgé tíin, lobɔ akwɛ́ énɛ́ ɔ́, é gbɔn fɛn mɛ nú yědɛɛ lɛ́ɛ. Mɛ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sín nǔkɔ wɛ Le Potentiel égbé tɔn ɔ́, é wlán, gǎn ɖaxó Direction générale des impôts tɔn lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ mɛ. Mɛ ɖěvo lɛ́ɛ tíin, lo nyí azɔ̌watɔ́ ɖaxó tɛ́nnɛ, bɔ BEF ylɔ́ yě, bó écouter yědɛɛ lɛ́ɛ, ɖo tó yě wɛ mɔ̌ ɖó yovógbe mɛ, bó kplá yě sɔ́ yi cueillette. Ée ɖo ɖě cí gbɔn é ɔ́, mǐ ná ɖo nya ɔ́ gblɔ́n dó gɛngbé mɛ bɔ midɛɛ lɛ́ɛ, mi ná ɖo mɔjɛmɛ tɔn ɖó wɛ. Benɛ́ví lɛ́ɛ, yě ɖe ta tɔn ɖo lɔ̌nyijǐ lɔ̌nfɔnkan mɛ. Saturnin Allagbé din ɔ́, mi ná tunwun tɔn ɖɔ vendredi e wá yi é ɔ́, é ɖyɔ́ club bó gosín équipe tɔn xóxó ɔ́ mɛ, lo wá yi Dijon. Din ɔ́, é ná xo Ligue 1 ɖo to ɔ́ mɛ dɔ̌n. Benɛ́ví ɖě nyí gardien de but bó ɖe ta tɔn sɔ mɔ̌ ǎ, xwe 4 sín contrat wɛ. Ancien e nyí joueur Tanéka tɔn énɛ́ ɔ́, é signé ɖo vendredi e wá yi é. Vendredi e wá yi é, dimanche e jɛ fínɛ́ é ɔ́, é wɛ gbɛ̌ta assemblée générale élective e nyí fédération rugby tɔn é ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ bló, lobo zé mɛɖaxó mǐtɔn Romaric Kɛnmabú, é wɛ zé nú président rugby Bénin tɔn nú mandat de 4 ans. Énɛ́ ɔ́, Le Matin ɖɔ zǎnzǎn din ɔ́, yě ní ɖɔ équipe mɛ 11 wɛ é kpa acɛ ná. Wǎn ná tɛn tɔn ɖɔ mɛ jí ɖé, énɛ́ ɔ́, composition équipe tɔn e ɖe bǐ xwí tɔn, bɔ é byɔ́ ɖɔ mɛ jí ɖé rugby Bénin tɔn din ɔ́, yě ɖó bureau yɔ̌yɔ́ ɖěvo, bɔ mǐ ná ɖɔ vive rugby. Énɛ́ ɔ́, Le Matin ɖe ta tɔn ná zǎnzǎn din. É wá bɛ́ yó mɛ ɖé. Xó jlawéma lɛ́ɛ. Yě wlán tɛnmɛ tɛnmɛ.